Memang itu. Ini iklan apa? Hah? Aruan ngesot. Nah, iya, di pengantin. Tuh. Biyen lai. So. So. Kan ni tak dengar. Ah, baik. Berembe. Sekolahan kan, kok. Apa kabar? Ya, dah, ni deh, emang kamu, ya. Ini, aduh. Berembe. Buka. Berembe. Buka. Wis. Awe. Bismillah, bihamdi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a huda ila yaumil qiyamah. Sama-sama kita hormati kedua orang tua kita, kakak-kakak, semeton-semeton. Pertemuan kali ini pembahasan eno mengklarifikasi kembali tujuan kumpul hari ini, tidak lain tidak bukan untuk sama-sama kita sisihan diri. Adeq saq regenerasi lemaq anak jari teno terus nebe kekeluargaan. Nah, nanti selesaian ape saq menjadi hajat dari semeton-meton. Dan sebelum kita mulai, mari kita buka dan izin Allah, mudah-mudahan ada jalan solusi dan hasil keputusan yang akan keluar leman dengan toaq ini akan menjadi hukum dan wasiat. Jadi mudah-mudahan ite selapuq tao terjalani ruen hasil wasiat. Nggih. Berbarokah, mari kita buka dengan ucapan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Baik. Jadi, saq pertame nenjuluq sampean, ading kelir juluq nani ya, semeton. Aduh, tidak juluq Pak Kadus. Ah, baik. Baceang nani hasil saq wibian. Nani terus revisi lamun salaq atau lamun dene, mbe saq lakaran jari pembahasan. Ne wah sugul wasiat Bapak. Pertame, berita acara pada malam Sabtu, 17 Oktober 2025, jam 10 lewat 27 WITA di rumah kediaman Bapak sendiri. Telah terjadi kesepakatan. Yang hadir saat itu, semeton saq kedue, Abdul Hafiz, kemudian tiang sendiri, Zohratul Makiyah, Muhammad Taufikur Rahman, dan Kasmiatul Hikmah, ndeq netu. Nah, ini ada jelasan ini, dan inaq kance Bapak dalam keadaan sehat walafiat, tidak dalam keadaan sakit dan lain sebagainya. Kemudian, hasil wasiat saq wibian, satu, bagian tanah pekarangan saq araq eleq dalem ne sebanyak kurang lebih naraq 5 are saq leq dalem ne, nggih. Ini milik kepunyaan due dengan. Saq pertame, Abdul Hafiz dan Muhammad Taufikur Rahman. Kancen due ngepe saq ne leq dalem ne. Ini hasil wasiat Bapak ne, bareng repeq malik. Hingge hak 5 are no mauq bagian pade due setenge saq leq dalem ne. Kemudian, posisi open, semua berhak atas bangunannya saja. Lamun tanaq anjaq sai saq kenaq eleq oet bagian no. Wah jelasan bian kance ni semeton Hafiz. Anden bagian ne sementare andang lauq daye pade due setenge, maka open ne milik Kopik. Anden oet bagian bat ojok timuq, misal lemaq ni jaq berebeh gitu. Ni pakat lemaq. Maka saq mauq open adalah Apis. Tergantung care bagi. Nah, lemaq lah no jaq tie, kalau jelas saq due ngepe ahli gobok. Kemudian, poin saq kedue, yang perempuan dapat di Batu Perako. Bagian kancen due, Kasmiatul Hikmah dan Zohratul Makiyah. Sali bagian teno, oet saq Batu Perako sisen leman Kaku, saq due setenge, araq sisen malik sare, te bolonan julu tie masih bermasalah. Saq sise, saq tie karing, sisen saq leman oeq saq tie. Saq beli no, taq dekas. Nah, saq no, padem jam 2 saq tie. Satu, tempat, tam tebeng isiq bapaq tu. Pertame, ie taoq meq piaq bale. Jari bagian saq eleq bale saq te pekarangan ne wah ntalihan ojok ketu. Nggih. Saq kedue, ie taoq meq ngaru. Nah, tulir. Nah, besise nelah nani, saq sisa dari pengukuran kite, saq due are setenge no, milik kepunyaan Kasmiatul Hikmah dan Zohratul Makiyah araq saku are sise saq tie. Badaq bibian si Apis sare keloq no, yang semule, ye tuan piaq open bersama, ngonin maraq oneq no, laguq berembe bahas malikan no, Pak Kadus? Kronologinya. Ndeq tie julu. Keliran julu. Cuma berarti klarifikasi doang, Pak. Ah, baik. Berarti tetep sepakatan sandi jari hasil. Cuma bareh ite badaq sama. Oke. Tonton nih. Ah, baik. Jari, sementara hasilnya Bapak Wibian wah berbeng saq sare no. Kadang-kadang tas baru polo batu no. Sisip leman ite. Tie araq sare kelueq. Tajam due. Nah, nani side pade sebeton, sanine tie, pade senine. Berembe tame ukur diriq, pade melime, 3 meter pandeq ke, atau pade 5 meter, serah side tie. Kancem due ngepe. Nah, terus. Nani, saq sisen tie jaq untuk inaq. Dia sini jaya diriq sama kita. Sambil malik tie sisen inaq. Terus pulang. Laguq berembe ne entan? No jaq lembeh agem jual jok anak jaq yang kembe jaq. Di sini biar diri ni lah berangkat. Tampung julu. Daripada tu. Tak tulis julu. Angkaq meni, Wak. Adeq nesaq ndaqan pelang-pelin kene Wibian meno. Angkaq meni. Dia nenek solah masih. Laguq tampung julu, tulis julu. Tampung. Berembe jan. Bareh keling klarifikasi. Ah, anu julu aneh. Oke, tampung nanti diskusi. Tampung julu. Satu. Satu are. Tang dia tawan lagi si semeton. Sama ni. Iya, tang piaq kan. Iya, tang kita piaq balik. Tampung julu, tampung. Nah, iya, tang balik. Bareh julu semeton. Adeq buat pendapat bapak. Apakah membela ineq turun anak nine? Apa anak mama malik ineq turun? Nah, julu adeq kelir angkaq julu. Ndaq bareng. Sesian julu, sesian. Baik. Kamu nek masih ya. Ndeq bau jok saq mame. Saya bau hebat ni jok saq mame jaq ndeq mele julu. terimaan. Ya, julu. Dia minta jawab julu. Adeq berpendapat bapak julu. Jelasan julu nih, kedi doang, kedi adeq kelir. Baik. Bareh ite timbang. Bener. Ndeq, pokoknya mau ini. Entah kau mau. Sebenar. Cuman aku nane ketua dulu selapung dulu. Iya, bukan jelas. Nani saq sengake surun, ape kanggo ne bagian saq tokoh bing sebende. Ah, mene dia Bapak. Wah, bareh pembahasan embung julu. Teq tebahas nani masalah pekarangan. Kan, pekarangan julu sebahas ni. Masalah embung bareh lain cerite julu tie. Cume pekarangan wah jelas sebenar. Cume jari masalah saq sare tie. Angkaq kasih bintang kok. Nani saq sare tie. Kembing inaq. Saq sare tie, adeq saq due ne. Bareh ie to ne piaq bale daur anak to. Sambe, soal leleq, coba juk, Pak Kadus, pire mauq bagian lamun ne selain saq sare? Paden lime are. Paden lime are tie Bapak saq sise ne leman kaku kance saq sare no. Aoq, saq sare no. Berarti dua lime are. 10 are. Nah, ni kakak dengah ni. Sise leman belah, leman ka aku. Leman saq due lah. Kamu jawab kelir. Au, buat sare tu. Nah, saq lauq tie, araq 10 are maraq penjelasan Apis tie. Ah, 10 pade. Berade lime are. Nah, maraq entan sawibian paling solah tie aden begalang usuk pade usuk. Tie meq andang, daye meq andang pade setoeq tu. Nah. Jadi, oh, julu Bapak. Nah, ni setelah itu, besise satu are, wah kelir kan? Adeq wah kelir ane ni wah taoq meq bagian. Pade lime are jarin bakar sali etu. Em begalang usuk. Daye andang. Besise. Luar. Hah? Luar leman. Luar leman satu are. Nah. Nah, saq sare ni, ie pegejohan ni, Bapak. Em, kembeq nani saq sare ni? Saq sare tie nani serah nuju kina. Ie lagi tone bale auran anak lemaq. Anak lemaq. Mane malik Bapak, sengaq wah mebe ngeneni lime are. Kai. Nie dua ane. Kai kebe. Lakukan inaq ante nyanen ni. Masalah inaq tu tanggung jawab bareng. Anak sanine kati ie, tie make bale. Sanine lain-lain pe. Nani Bapak. Masuk wati ie, nani jelasan. Sanine pe, tahu-tahu bale, main pada tahu. Dari ite jawab satie. Solah masih satie, solah, solah. Ni kan, ya inaq. Selalu dia tahu anda sambil ni kata inaq. Ie tu dah bale. Lah sengaja lain cerite malik Bapak. Misal, lamun bilin tu, tanggung jawab ite karing selapuq ne impan inaq. Ade kelir. Ade solangan. Otomatis inaq ni ya engkelin diriq, lamun luah bekelin, amaq tebilin isi Bapak. Lamun, dene ini menentang. Malik mericuh tie. Dene kericuh. Dene ya undang-undang baru, Bapak. Ya Allah, Rabbi. Ndeq kemele debat mane Bapak. Laguq en kericuh malik ken. Ndeq kericuh anak. Kericuh lamun kance anak senine jadi kericuh. Ndeq malik bede-bedean anak nine kance mame side. Ndeq kene nine, bareng mun ndeq tao nine em kembeq. Ah, kata anak tie, anak senine. Ndeq kemele ndeq anak tie. Laguq adeq kelir. Kami itu kayaknya sop aku tuh. Kena anak tie. Tampung julu, tampung tie. Sengaq masih kericuh nih, sengaq wibian berbeda hasilnya sekarang dengan malam ini. Hingga ndeq masalah ndeq syukur, Bapak. Laguq aku siq pikiran ni, ndeq kembae dah aku. Angkaq ndeq syukur bini. Mene, Bapak, posisi nie no. Ane lamun manu jaq bawe sanine bin. Angkaq nut serah side. Coba julu Pak Kadus berembe pandangan julu. Angkaq beda nine. Ndeq kebedean. Maaf, nyelap sekediq Bapak. Rayan. Solah masih pendapat nusa maraq mentie. Ini kan dua versi. Pertama wibian, ie mebeng semata-mata kesaq nine. Nah, laguq nani ada perubahan sekediq, ie nebeng dengan toaq saq nine sekaligus anak saq nine. Kan meno? Oh. Ape alasan? Maaf. Sengaq ite-ite saq mame-mame ne julu menurut nie ndeq te tao. Kan meno antisipasi ne. No, jaq tao ndeq belajar lengkap. Antisipasi ndeq tao jage anak-anak saq mame ne, lamun wah kance anak saq nine jaq tao. Laguq luar leman no julu. Menurut asumsi nie, kan meno. Ndeq angkaq suuzon julu cukup. Nah, laguq pade sebenar leq pelai tie. Haknya semeton saq nine maupun haknya inaq menurut Bapak no sekeq kene. Bahwa sekeq leq pelai, sekeq leq pelai bahwa ie milikin siq semeton saq nine, termasuk milikin isiq dengan toaq. Laguq maaf, inaq, salaq entan berasumsi maraq mentie kecewe kejarin ite. Asing angkaq kecewe. Maaf, mbe buk kene kecewe. Ndeq kene tao jok side, inaq. No aja yang tao jage mendeq jage lamun menurut maraq entan sanu tie. Seolah-olah anak-anak saq mame ne ndeq bertanggung jawab. Lamun ndeq pade engat mendeq kamu anak aku nino kamu. Harus mau bagian aku. Laguq inaq mane anak lamun mau bagian aku nemu anak. Perlu mau bagian. Lelah beli banget tie tadi. Nah, iya, selapuq banget itu lelah beli. Beda kacu jaq, muni kene kamu wah kebenan. Lelah. Laju andene beli jual jago jauh kanan jari biaya. Iya, sekali bareng. Buat tebelin bejulu isiq Bapak ne mai jage idap ne bareng ite. Ie ne merariq guping. Ie maksud kamu. Nah, ie ne pake nipu diriq, nah, di darat lain kepeng boyaq. Kan ane kan semeton nine mendeq ndaraq hak. Laguq sementare julu jaq nani naraq padah laun. Ndeq araq hak. Wah tebeng waris, wah tebeng. Wah tebeng pekarangan. Ndeq tebeng, ndaq paran ndeq tebeng bangket doang. Pekarangan plus jari inaq ba toq ngaru. Angkaq tie sambil naq saq lime are tong tebeng ndaq loq ndeq engkediq lime are param ane. Angkaq nani ni ndaq. Dene padean diriq side sanine kance mame endah mele mauq lueq kembeq ene. Sengaq ite no bedoe senine anak. Angkaq meno ah dulu. Embe saya ketetunjukan si bapak no araq selampaq lime jage ie ketemu. Ie bangketen ndeq pusake tie siq belian. Pusake. Belian. Terlepas dari no. Laguq pusake ndeq kuat. Anak mame. Nani maraq uning kan kelir kamu saliq dia jam 2. Ada no jane. Dia kan kanggo sini senake. Nah, tunjuk. Berembe, Pak Kadus? Ndeq ndaq saq laun jari lubang permasalahan di belakang hari. Masih angkat jari lubang, bagian saq nine lagi. Coba. Inaq ne, inaq ne nanu tie. Inaq ne tahu. Inaq EPH. Inaq EPH tie. Ndeq EPH kan, dah ite saq nine. Dia jari saq nine. Angkaq ade kali. Saq nine ni kancing due. Kebeng inaq. Laguq ie kebeng inaq tie sementare saq. Mene, lain cerite malik berebeng inaq anu, Bapak. Ketike muah ebe ngenah hak, nut serah nie kareng ebeng inaq. Angkaq kan ie berebeng dengan. Laguq kan ne inaq siq mebeng die. Angkaq saq bagian saq nine, nani tie, jari nie rede ne ebeng inaq sementare saq mate. Rede, inaq, inaq ketu. Sementare mate. Bale. Sang ie jage tone tao bedagang, congok-congok jage petak diriq. Lamun masih belo umur. Masih belo umur. Berarti sai pe saq tetu? Sami. Kance due serah tie. Sami ne. Baik, berarti berembe Pak Kadus? Aku jage belo umur. Angkaq kan mene. Ne bahase saq ne, bahasanya yang beda sebenarnya. Laguq tujuan no sekeq. Tujuan pade jari maraq. Sekeq tujuan. Angkaq timaq berbeda, laguq bahasa itu bisa merubah. Cuman bisa ndaq taraq loang ke depan. Cuman di bahasa. Kamu pade doang main perlu diri. Leq ne masalah, iya, iya, posisi bahase. No, ade sekelir angkat bahase. Cuma bahase ne leq surat no tetap naik atas nama yang perempuan berdua. Oh, tetep saq nine ya, plus saq due. Baik. Nah, setelah no wah tebeng tie nah. Araq sare tie, 10 kali 10. Ganggu semeton, ganggu kuah dia. Nah, setelah itu, dua KP kan? Dem kanggo ganggu semeton, ape jaq ape. Lepon leq embung, dem kanggo dalam kuah dia. Terus angkaq julu bareh kesimpulan die, Bapak. Nah, wah saq meno, sekarang ancem due. Dua kepemilikan tanah die. Berembe meq entan, piaq bangunan satu atau bekelin? Boleh, ya, berembe agak tentang. Pokokne araq tipaq ke uleq lalo. Sengaq wah ie sepakat. Piaq bangunan pade sepelang, piaq bangunan sekeq. Soal, mohon maaf, deh. Adeq saq ndaq ganggu semeton dengan, kan ni pembagian bapak ni. Ndeq pembagian ite. Nine wah tebeng bagian pekarangan peles. Peles kom ngaru. Kembeq solah pemandangan bawaq, ndeq ndaq ganggu kopik, ndaq ganggu cap kapis. Nah, baik. Ndaq terganggu. Ndaq usah kene ke, angkaq ndeq mauq aku tuh, ah. Wah, araq catetan meni. Dem kanggo menontan leman, ndeq. Sengaq kembeq bercontoh leman paputuan tesalaiq saq miaq menentan mupakat-mupakat, ndaraq catetan, ndaraq hak surat. Hingge begugat saq nine, kalah. Nah, nine, oh, bedoen surat, nah, nine ni. Piaqang surat, tande tangan, ndeq kanggo. Dengah. Saq mame ndeq tao tekerupah side. Saq nine ndeq tao kerupah mame ni, anak nine. Dengah. Nih, tegas. Mohon maaf, saq mame aku kance nie ne ndeq tao kerutik kem. Sengaq wah araq surat. Begitu side endah berembe-rembe meq entan ndeq meq tao kelutik kopik kance kapis seti. Wah araq surat. Bu aman. Ie bu kene kembeq ndaq nampar araq loang. Karena sebab loang nu ie siq tao bekelutik, bekelutik bu pecah tu. Ie bu bahasan baruq sai pe saq jelas, ndeq tertutup loang untuk menggugat. Berembe? Pada aman-aman. Laguq sementara ne, iye to ne, rupiah ni naq balik to jari ne ni. Iye, wah mele aku rede ke sampai. Laguq telengok nah. Selama dengan ni, selama ndeq man, lamun bele nembu pada baik. Naraq, naraq. Telu titik Yunan ini. Raq pada baik. Kedong aku angen kelemaq lamun kuang, pada genti belajar ngarut tu di semeton. No, lamun Muhammad mene. Baik, berarti maraq penjelasan saq baruq no. Misal tetao-tao tebelin isiq bapaq hingge inaq ene piaq bale tu, meno. Iye lain te oleq barang lapuq. Iye taoq bale nine lah. Bale nine. Hingge ite to teq laiq, kopek to neq laiq, meno. Engkah tujuh kete. Contoh, maraq pedaren papuq sale saq nine, den taoq lain neq tepetaq boyaq. Santer nyeleq nanak nine. Au, oke, paham. Kalau petaq boyaq juga tu, nah, setelah, mohon maaf nih, aran jaq, tau doang et lain. Setelah ne wafat, misalkan, berarti kembalilah bangunan dan tanah itu milik saq nine kance due. Wah, berembe Pak Kadus? Kena. Wah, kena. Nah, mun nani pada saling rede, nah. Wah, selesai nih. Buni tati anak. Nah, wah, selesai nih. Nah, baik, sekarang selanjutnya. Mohon maaf. Mohon maaf, semeton. Terus adeq sekelir dengan ini, yen tante. Wah, pada saling rede, mah nani. Kangkaq sampai tamaq batu. Nah, mah. Sementara baruq side, dia muah dengah kan. Tanda tangan nih. Dia tanda tangan. Dia muah dengah, ite lain pendapat, ite lain pendapat. Tanda tangan tuh terus. Wah, sampai pada pulih, lagu begitu enggak. Kelir, wah, harus nangis. Wah, nani. Iya, saling nganu, anu, ada yang harus selesai. Dilema nu, adalah singa. Sana, nani, nani bahasa ini. Macam-macam yang pun kuning. Nih, Bapak, tidak ada tangan ini. Tadi dia tanda tangan. Tapi rembe nah tanda tangan. Mas. Ya Allah. Wah, wasiat aranne nih. Dia tuh berubah nani malik ini. Ada nang. Imaq menirun kelengek tulisan wasiat. Coret-coret maksudnya. Lemaq tepiaqan saq tetu jaq. Nah, nani kejelasan sama. Nani kejelasan. Kalau perjuangan, araq ndai. Ane juluq nih, lain malik nani berita acara saq bagian inaq lain pelayanan. Nani juluq dia buka dia. Klarifikasi permasalahan ini, adeq saq ndeq pade saling pelengek. Adeq saq ndeq saling pelengek. Mohon maaf, Bapak, Inaq. Sendeq meman ya badaq kanak-kanak ini, sejulu. Sering kite no diskusi, berembe tame atur semeton ke depan. Anu santer solah doang sebenar tame atur. Santer solah doang. Nah, laguq cume tao pelih, juluq ndeq mah kumpulan temen ni. Ndeq mah kumpulan temaraq mene. Laguq baun masih. Baun ndeq kumpul dengan satu catatan, kan masih hak side. Kanggo-kanggo side. Kan meno. Seeleq bagian embong, ie kance telu ngepe, sehingge tejuk-tejukan. Sehingge pade terimaq. Kemudian, semeton-meton saq nine, ndaq ganggu, ie taoq ngaro lemaq te, kance due. Bangket ie. Sebelum sisen die semeton. Taoq. Kemudian, gubuk ne kance due te. Kamu dait Topik. Kemudian, Adi. Tebeng neto, sedir rorong. Semule tebeng nadi no araq due are, laoq karena kebijakan dengan toaq teromboqan malik setenge are, jari due are setenge. No atas dasar dengan toaq. Adin saq pade mauq ndeq gubuk. Nah. Pade-pade ngajar. Lamun ndeq bait kalkulasian penilaian tanah, walaupun temauq due are to, sehingge te loeqan, masih loeqan nilain. Teduaq, laguq ndaraq masalah. Ndaraq masalah. Asal tetep aman. Nah, sehingge terjadilah, mohon maaf Bapak, mungkin pelih kage yaq sampean ne, laguq hanya sekedar te yaq sampean, adeq kendeq lengeq ite ni leq semeton-meton kenani. Adeq kendeq lengeq. Nah, saat eno, karena boye dari ruen situasi leq tegobok, karena mako langan temete. Jadi segale-gale ni kan mako doang langan tepetaq. Mungkin pada masa no masih tao lalu lalang leq te tamaq barat. Di mana araq konflik. Nah, basenlah Bapak bahwa saq sise nene jaq, ie tao piaq open bareng-bareng lemaq. Adeq kumpul ngopen bareng-bareng di semeton, entah ngopen jage, ndeq ngopen jage saat eno jaq, yang penting muah hak milik bersama. Sengaq leq dalem sempit laloq. Molah tamaq barat. Saat eno, maaf nih ya Bapak, sang mungkin hanya sekedar kayak lurusan nih. Sang lupaq jage, hang pelin jage, mase no. Nah, sehingge semeton, ndeq kuah dengah ite no. Iaq tebeng ojok side-side saq nine. Ndeq uah badaq siq Bapak. Akhir pikir ke, ie entan ke tao bantu semeton-meton kenani karena satu tekad ke bahwa ie tao piaq open bersama. Bedoe kepikir ite no, ndeq naraq hak pribadi ke sama sekali iaq hianati semeton-semeton selapuq, iaq bait tanaq tie gare-gare batu, ndeq naraq niat. Anden badaq isiq Bapak bahwa hak semeton saq nine tie keselemel keleman nembe iaq ganggu hak side semeton. Mohon maaf, ndeq semel iaq ganggu. Laguq karena ndeq uah badaq isiq Bapak tentang perubahan saq ene, jari sehingge mohon maaf Bapak, kurang ajar memang ndeq uah badaq ojok side tamaq batu tie, laguq ndeq naraq niat iaq bait tanaq tie. Ie entan ke bantu semeton ke piaqan bangunan open tie anden terjadi open bersama. Laguq karena beda cerita saq nani menjadi hak milik saq nine-nine, solah masih. Aku petaq ke aman. Ndeq naraq niat iaq bait tanaq tie. Asal solah-solah dan badaq. Nah, jari nani lamun uah sepakat maraq mene, kengendeng dendeq rubah malik. Adeq saq ndeq ribut mene. Wong kan tao rubah terus. Ndaq rubah malik. Sing rubah kembe. Ada rubah. Sesian, langsung ne jari, langsung ne jari surat wasiat kance hibah. Kembe. Yo. Maaf, maaf, wajar ke. Maaf nih, semeton ndaq tersinggung. Maaf. Wajar ke muni lebih juluq ojok side-side bahwa, yo, secara kasat mata, maaf, maaf, kan leq gubuk ni masih lueq kosong. Tanggung jawab saq mame-mame ni masih lueq tanggung jawab kan. Angkaq ne tebeng saq nine. Saat ne juluq, saat sawi. Angkaq ne tebeng saq nine, ndeq kuah dengah Bapak kene. Ebeng nine-nine. Cuma siq kedengah open bersama. Nah, menolah semeton. Lamun setakat bale, ya, semeton-meton saq nine, mbe-mbe tong kanggo sati. Kasihan semeton-meton saq mame. Kan pade bejari doang. Kan meno. Penaraq endah, nanti dia ropan. Anu, Apis. Mene, Bapak. Kronologi keberanian nie semeton ke saq tamaq batu, ye ceritene ni. Adeq saq ndaq teparan kurang ajar, baru-baru tamaq batu. Karena wah naraq unin side, ie lah bun bani. Laguq aneh ie salaq, ie kenaq lim pelai. Salahnya itu ndak pernah dikomunikasikan kembali, kenanya kita kusah kumpul kembali seriri para meni. Baik. Nani setelah no inaq wah baku wah ne, wis terkait masalah, baik, wah masalah saq pekarangan dan bagian saq nine wah selesai ni, termasuk yang satu waru udah clear. Nah, nani karing ina ada ndaq mari masalah. Telu pembahasan nani ni. Epiam nani berita acara pembagian waris inaq pemberian dari almarhum Haji Sale. Nah, Sabtu 7 Oktober 2005, jam 14.30 di rumah kediaman bapak dan ibu telah terjadi kesepakatan. Bagian side. Nah, Mbak, karing side, karing. Ada clear. Jari, ndeq mauq anak ni, ketelu ni. Coba timbang, timbang, timbang. Jawab bekas, Bapak ndak jawab. Berembe? Bau sama dia, Bapak. Nah, tergantung berpendapat. Nu anak. Andin anak ke mama doang yang mobilnya, apakah anak ini ndak entah mangan? Aku kemeleq. Nah, berembe nen tanti? Lamun hak inaq saq to lauq nu, ndeq pade seroq. Ndaq pade seroq. Ndeq naraq kanggo tebeng anak bini, anak mama. Terserah nembe, lain tujuan nu, tajepan niat. Nah. Ande ne mele jauq ne jual jari tambang haji ne tu. Serah. Ndeq ke rede kita. Ndeq ke seroq naraq 1000. Ndeq kanggo. Pendapat nih, pendapat nih, pendapat terus. Ya, pendapat. Pendapat juga. Pendapat aku nih, kemele seroq dengan toaq. Sebagian, saya lihat pada paputuan. Ya, buk duduk doang, emang naik. Ya, ni tekan. Berarti, berarti, entar, entar maju, Ina. Pendapat Bapak baru aneh, beng sama mame telu ne, dedeq beng sani ne, pendapat Bapak. Terus saq kedue pendapat nani ne, kas, dan bau maraq meno. Karena ne wasiat Bapuq Tuan, adeq mene bentan solah-solah em jual. Meno lah istilah kan. Bu jari tambang haji nina. Terlepas dari saq no jaq sai-sai belin. Apakah Bapak Kadar e belin, ataukah Apis e belin, ataukah aku e belin, atau berembe. Yang penting ente jual. Yang terjual. Nah, hasil kepeng meno, ndeq bau e tebeng anak-anak. Mbe ne lai tambang haji. Tambang haji. Ah, iya, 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 unin semantok saq pertame. Coba saq lain. Coba, Apis. Berembe pandangan gitu. Baik. Solah masih. Selapuq pendapat-pendapat ni pade solah doang. Laguq saya tepetaq nani yang paling solah. Saq paling solah ni ya tepetaq. Pendapat Om Semeton luar biase solah. Pendapat Bapak masih solah. Pade solah doang. Nah, laguq coba nah. Ingat bahwa inaq ene mudah-mudahan saq dait ne keberangkatan ojok Mekah. Mudah-mudahan saq dait, ente berharap. Mudah-mudahan saq dait. Lamun kite, ya, pendapat kite, lamun terima lah bahwa mbe letak tanggung jawab ite-ite ne sebagai anak, mane-mane kita akan berkontribusi bersama. Jangan pade gawean diriq mana. No, ya pade Juluq, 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 stop juluq angkat. Terus pendapat juluq, sade terlalu tampung. Mbe letak tanggung jawab kite sebagai anak-anak, kan? Atau uang terima kasih kite sebagai anak-anak nene, ya tanggung dengan toaq. Masih lueq tanggung jawab. Mbe bungkene tanggung jawab? Saq mbe? Seandainya neq nani cukup jari tambang haji, saya jual tie. Ie neq berangkat, ie meq roah nyaman tanggung jawab kite. Seandainya neq cukup, cukup ie tot petaq. Iya, taoq, Mbak. Ie tot petaq. Artinya, semua tanggung jawab ite-ite ne ndeq naraq tanggung jawab pribadi bekas kayun kite. Selain biaye sendiri dengan toaq. Em biaya diri. Lamun menurut saya tidak sepakat. Ndeq kekanggo pendapat aku ndeq ke repot. Ndeq kekanggo. Repot. Au, mene juluq nani tie, terlepas dari keberangkatan juluq tie, jaq. Oke lah, ndaraq masalah tie, jaq. Te musyawarah dah lemaq. Lamun positif, nanti neq lemaq, atau nani neq lalo, te kumpul lemaq. Nani saya berkuasa, dia bagus. Saya mene, mene juluq Bapak. Bahkan mohon maaf, semeton. Dengan toaq, maaf. Buk bau beleq, buk bau mete, sampai semene atas jasen dengan toaq. Atas jasen dengan toaq. Ndaraq kenen harte Ite saq berlimpah-limpah ni ukuran lamun ndeq tao balas jase dengan toaq ni. Ukuran mohon maaf, ande men daraq pade sanggup, side-side mesaq sanggup. Walaupun kendeq bedoe kepeng nani. Mesaq sanggup. Baik. Ndeq masalah ndeq sanggup menyanggup tie jaq. Lemaq tie jaq ete bareng-bareng remuk. Lamun wah positif. Nah, angkaq kembali. Ruen saq tebeng mah si bapaq ninaq eno ndaq raos tie ndeq tesemel. Ndeq tesemel. Cuma hak inaq tie ni ndeq raos, neq mele bagi bencah. Nah. Laguq harus dibahas ni semeton. Angkaq jelas. Adeq naman, adeq naman. Seandean nani ndeq ne bau ya jalo jual ne Haji mau lalo gaweq Haji. Bune masih belo umur ninaq sang ie ge taoq ne kelola diriq jari masih tuan. Lah sing doe en taoq ni keno meq bait langsung ngene jaq. Semampu nie juluq masih bait ne. Cuma ance leng teperakuq ene. Dan teperakuq nene wah tertulis. Masalah meq tebeng no jaq hak nie. Piran age karing 10 taun, badeq karing 20, semampu nie karing. Wah kah mampu nani anakan bait. Baruq melah tao pecah ne. Hane jaq lepas no jaq lain cerite hati jaq penting juluq nani hak kepemilikan tanaq saq eleq inaq, khusus bagian inaq ni ya, warisan inaq ni jaq. Wah selesai leman warisan bapaq jaq ni. Warisan inaq, adeq nendaq saq keq kuasain atau ndaq due dengan kuasain, mbe entan terbaik, ie buat diskusi. Adeq kuasaian diriq nani. Nah. Laguq entan neneq, entan neneq belen neneq emaq semeton. Ndeq, ndaq bisa. Sementare ne saq edep adeq kuasaian diriq, ndeq jawab dulu semeton, mohon maaf. En mauq jaq sekeraru, en due keraru jadi en mauq. Adeq gawean diriq en bae. Iya, adeq saq menjadi hak milik dengan toaq. Memang hak milik menjadi dengan toaq saq ie, ndeq naraq kanggo ganggu gugat di semeton-semeton lain. Apa dasar bahwa ie ndeq neman bedoe bagi waris? Lebih-lebih ndeq man bedoe bagi waris. Ndeq naraq tuntutan leman semeton saq mame. Ndeq bau. Ndeq bau bait ngisi amaq-amaq sai tie. Ape dasar? Ndeq wajib ne mauq semeton. Ndeq neman bedoe surat. Apalagi nani, misal tao-tao ne bait saq tie akan lebih kenaq lueqan siq noe tebait malik. Di semeton-semeton saq nine. Nah, kembali. Kembeq kangkaq sampe gaweq pribadi ke juluq bangket tie. Bukan menjadi hak milik kite. Selametan tanaq tie. Sebab ape bukene meno? Ada segerombolan amaq-amaq sai mele bait. Aku tantang ke. Silakan, sai saq mele bait, bait. Lamun keberatan aku gaweq. Ada dasar leman ke ngeraos. Petahan. Bukan berarti setelah kegawean si ite no, aku yang miliki ndeq. Ie ngangke pertahanan. Saq tie. Laguq mohon maaf, endah sempat terjadi, ya. Berembe tangkep pertahanan, tanaq, seleq tanaq Tuaq Hamdan tie piran. Inaq, dendeq jual tanaq tie. Engat tanaq jari. Sai hage bedoe rezeki bareh anak-anak ne. Rabat ya araq endah tie. Aku mohon maaf barang wah terjadi. Lebih nih, paton. Laguq solah masih. Terjadi tie. Nah, antisipasi kite jangan sampai terjadi malik maraq meno. Nekat aku gaweq dulu. Sebenarne tie, lamun te maraq kejadian maraq aku pedat kene, dinuah ngecap, dinuah nganu, ni digawe. Yuk, saat-saat ni aku teledek tie. Dinuah ngecap. Lebih-lebih rabat ya araq nani. Aku ni digawe, di berkat sama. Ada yang clear dulu. Berembe ni. Apakah maraq rencana meno Pak Kadus mungkin kalau tidak bisa disediin rudung tie jari tempat netral, apakah ie meq endeng nani tu ie taoq meq tempat netral, ie taoq meq ngopen bersama? Karena open saq ni ente tutup langan ni lamun wah uliq Oh, penjelasan soq aneq oneq. Ya, memang harus terjadi. Hingga saq ene kita alihkanlah ke sana. Bu selapuqan. Ini bau cegat hak orang lain. Ndaraq ngepe selapuq ene. Bangunannya, bareng-bareng bangun. Sengaq ene lamun tetutup langan ene dadi piaq open to leq tanaq kakuno. Angkaq deng keruan ene, ene tulis deng kanggo kene leq ande, ande ene. Saya tutup langan. Jelas, wah. Nah, dia dulu jelasan. Ende tutup langan saq kembang tie, hingga engkah tetaoq yang open net. Au. Au. Sana no. Langan depan no, langan te sugul. Wah, lah, wah, sempit tuh haran dan side, wah, meleot laluq, ande pun jauq meno-meni. Lamun me piaq jebak beleq ne tesire solah nada ngebak. Iya, laguq Israel no leq pengkolan leq sai sorahan. Sana leman jangan tahu buat. Juru nani, ya berpendapat, tonah. Laguq lamun sarak, ndeq sarak juru nani, ndeq sarak sementara. Laguq wajib ndeq sarak lemaq. Maaf juru motor. Nani kiaq berpendapat itu pribadi. No yaq kanggo isiq, kanggo mendeq, berembe harga pendapat kemarin. Setakat pendapat pribadi kita. Ini atas dasar hak milik dengan toaq sanine. Juluq nani. Oh, side-side ne mengke boye ruen. Solah-solah, mau beli sedih ruen. Samin lagi ne. Wah, sangat isiqin solah-solah. Hei. Menaik. Nah, laguq nani ite, kepribadian kite. Pertame ite no dalem taoq. Kamu dulu. Ane, belum maju tuh, selesai nih. Nani dulu. Eh, mari. Ini lain. Nani dulu, ah. Nani opek lalu. Toko Yudi. Awan. Nah, pertame julu side-side no solah-solah. Nah, nani julu Bapak. Kemudian no ya emisi ndeq njage ruen pendapat kan. Kemudian ite no pertame pelayan masyarakat dalem taoq. Ruen semeton jari engke dateng, bahkan semen boye. Laguq apakan daya, tetep ketampung. Memang ye ruen keadaan. Yang meno? Lamun bau jaq, khusus untuk tanaq satu lauq, sang ie age taoq ke berdikari ite, walaupun kendeq-kendeq sedilangan, walaupun leq rabat-rabat kodeq ie, amun bau, berembe yaq tentan. Apakah yaq kebeli nisi ite tanaq tie untuk inaq atau untuk semeton keselapuqne? Atau berembe yaq tentan? Asal demi aman petak ite. Karena masing-masing ite ne mumpung te masih pade bajang, mumpung te ite masih harus temampu piaq batu loncatan untuk anak jari ente. Ie taoq teq manfaatan diri. Lamun ndaraq nodot deke semeton-meton mene. Mene. Ndeq meno inaq. Ape side angen minaq? Apakah ie tao meq beng nandene tao tetu-tetu tetutup lemaq langan ne? Tao ngopen tetu. Ie tao meq piaq open bersama atau sendirian berhak? Bersama. Bersama. Lamun bersama otomatis semel kenta aku misal ke beli aku sekuintal due. Ndeq, semel ke susuq. Ade bersama lamun nanti araq open sane. Ade tao-tao tutup setie. Oh, nani ite jaq. Oh, lamun bersama jaq nani tie karena ite no perlu endah ite no bedoe kanak jari, bedoe kanak jari ite no bahwa lebih baik ke ite no piaq kepiaqan taoq diriq ke saq taoq teperituq. Ade saq ndaraq jari masalah. Sengaq ape? Oh, lamun mene perencanaan kite, Perencanaan kite ni, tanaq-tanaq sekediq harus tao kenaq-kenaq tentang kemanfaatan. Karena ndeq galuh pusake ente. Open plus bale ya kepiaq. Open anu leq sedi sekaligus ketanjekan cakap. Nginding napi sadi nie ngipi. Laguq lamun open bersama ya, ndeq terserah side. Tetep ke miaq ite. Coba berembe pandangan. Tadi semeton aku jo. Tanaq pribadi kan. Endeng-endeng sinian ni. Ndeq ke endeng percuma lah semeton. Nani pengendengan keno, karena ape? Wah kesampaian keluhan ke baruq no bahwa jari pelayan masyarakat, ndeq semel boye diriq sebenar, jadi dia telai semeton jari, jok keti. Kance endah bagian-bagian side-side no. Wah, luar biase, wah, solah-solah, wah. Laguq ndeq ke taro ate maraq meno. Laguq lamun isiq rue. Ande netral tie maraq ongkan sawi eno berembe. Maraq entan sawi bian rencana entaoq kakaq sasedi rurung tie, anden tie terus piaq open netral. Nah, dialihkanlah ke bagian inaq, ie taoq lapuq tetu, ie toq te bedait, maraq entan sang open liq eti. Terlepas dari nu sai bedoe kepeng juluq biayaq open setie lemaq tebareng-bareng. Berembe. Maraq misal open seni kan tak berbareng-bareng kan. Au kan paling sekediq lah manuk tekan. Nah. Aku dengan tidak ya jen bau kena tamu kamu sana jadi tendek kena tahu. Tamaq makum. Oh, gawe baru seda-seda open. Udah baru seda. Antisipasi ini. Tidak aja idang senyum jangan anu. Kan mana permasalahan lamun sane bangunan sane tetu memang tanaq upik. Misal, nih, baik, sebagian upik. Nah, iya, ini. Nah, berarti bangunan anu ndeq kanggo tesedaq. Hak milik bersama. Aku cuma orang. Misal ngotot lalo upik lemaq bagian tetep berlaku kekuatan hukum sai tepiaq leq atas, bertanda tangan di atas materai anu tetep berlaku. Sampai kapanpun bahwa bangunan anu ndeq kanggo tesedaq. Kecuali sai mampu, kecuali upik eno ganti rugi bangunannya ojok semeton selapuq. Baru kanggo sedaq sini. Sedangkan seliq tanaq nie taoqn, ndeq kanggo bate sekeq doang ndeq kanggo sedaq. Sudah bertentangan dengan hukum tulin pelai. Kecuali nie no ganti rugi. Ne wah aneh tanam adeq sampe pelit-pelit. Aneh adeq sesolah angan piaq open. Aneh aku wek miaq open leq mesaq wah aneh. Balik ke mesaq ke. Aneh bu side ande meq anu. Miaq open leq tak bu ndaraq baeq, ndaraq selinge anu ande, ndaraq semelenya. Lamun neq lakaran ye jari masalah leq tanaq saq due are tie. Di bagian inaq tie. Agak positif penjanaan ini di ongkit tanaq inaq dong. Wah hak inaq di terserah nembe kan. Agak nani semeton nah. Tetep peneneq tebahas nik. Alah, saat. Bu selesai pembahasan dulu. Bu lemaq embung, jaq lemaq, wah, penang laloq kuah ni. Pokok sewah tawaran gitu. Karena waktu dekat ni kan ya kebangun itu. Ya kebangun. Jadi lamun dia positif saq lauq tie, maka secara tidak langsung tetep piaq bangun ite te leq sedi rabat. Di tanaq mesaq. Mesaq. Nah, piaq open. No, lamun mendeq ben leq hetu. Nah, aku jaq ndaq ngusul, adeq tempat netral. Kan anu, kan kacang telu. Mene Bapak, mene, mene. Kan ape mele piaq open leq sedi rut die. Wah, open bersama. Angkaq awal julu. Awal. Awal. Nah, ape alasanne? Adeq nie toteq netral maraq side saq rencane me piaq open bersama nu. Laguq kan ndeq mele piaq open bersama dengan nie leq tu. Angkaq dengah julu, angkaq ie dasar kan ni. Mendiri. Terus setelah nu, kembeq angkaq te bersama tu, tanaq ndeq naraq ngipi selapuq, bangunan ndeq naraq ngipi lapuq, selapuq tepe tu tanggung tamaq, cume sai juluq pejen sementare ne. Ande napis juluq bedoe kepeng bangunan juluq leman tebegenti. Ande pire bembe te entan. Laguq dalam posisi tidak ada yang memiliki, lapuqan ndaq memiliki. Sama juluq maraq saq ngopen lite, maraq meno tamaq makon. Laguq karena ndeq tebeng te karena bagian nine, ende meq lah nasi Pak Kadus nde liq bagian inaq. Nah, Berbagai macam usulan. Lamun side ngusul baruq jualan. Adeq ie jari tambang, kan? Terus saq kedue, napi ngusulan, adeq saq ie toke mauq aku secara pribadi, ngerti kan? Ie toke piaq open. Aku ngusulan supaya meh awal saq tempat netral lu, aran tempat netral tu teteq piaqan. Ie tote piaq tempat netral, open. Bu berembe. Nah, Bu Nani berembe pandangan minaq seselah meno? Apakah em piaq open netral atau em jual, nah, atau meq beng apis? Otomatis lamun nie mesaq-mesaq ngepin. Iya, angkaq ie kebeleq nie, ndaraq hak meq bau tame leq to. Ndaraq hak angkaq, berarti mesaq baik bagian inaq. Karena mohon maaf kan bedoe kanak mame masalah. Perlu perjuangan endah. Perlu perjuangan. Sengaq ndaraq tanaq lain nah. Lah, aku bedoe anak mame. Mesaq mele ngepiaq sengaq ni hak inaq. Sengaq ndeq ke piaq open doang ite. Rencanaan. Nah, lamun ndeq tebeng ngetus si inaq, otomatis entah ne miaq, oh, nie em miaq eleq bagian nie tumbung. Karena kan memang bagian nie no jaq kan. Ndaraq siliq memang, ndaraq anu no. Sementara laguq endah terbuka, endah ni sai kelola, endah lamun ni endah. Coba, em beng nie mesaqan. Yang ndeq tao saya, berembe ngemesaq ndeq kayak mene kene semeton. Ndeq kayak mesaq, ketika ke mesaq keno, buke tebeng. Ande mi bayah, berembe. Iya, kene semeton. Ngerti kali manane. Apa dia ndeq kayak pribadi ke secara percuma-cuma. Berarti barang tang soneq no. Ane saya bayah perajian, kemaraq ajin dengah. Amane tang. Berarti en bayah nene inaq. Tengok. Ah, kadang raos betu semeton. Nani, dia mandiri kan? Ah, en mandiri, en bayah. Mandiri piaq open itu. Engkah ning open itu. Kan? Engkah ning open itu. Betul ni, betul ni, kalau kumpul. Kamu. Mene tie Bapak, auq paham. Laguq nani, ne jaq meliliq inaq lah ne, ndeq merantane meliliq. Maraq pendapat cekaq saq baruq, aneh jualan bae, en ju Bapak Kandar, petutu sai atau nie, penting ne jual. Pendapat nie cekas. Ndeq kanggo jauq dengan lain, nah, selagi masih mampu. Nah, terus aku jaq takut selan netral. Lamun meno, adeq selapuq ngepis, sengaq sewaktu-waktu en tetutup lawang die. Nah, ie kan, milih piaq open mandiri. Nah, kamu pade yang di Medan Pakuti, tapi kumpul. Jadi. Bu berembe, em jualan. Eh, udah nang, ngejek jualan. Nah, baik. Pire si meq jualan? Dengan harga yang menyesuaikan. Dagang malah Jogja ngasal, no pire jaq dagangan tie. Coba pire si meq milih side, Pak Kadus? Iya, intinya kan ngantih leman. Menentan. Iya. Iya. Lengok. Ngantih leman. Menentan. Ane ning iye eraq belum berangkat, belum lebih. Angkaq ndeq kerupah leman nani, ndaq kerupah leman nani, angkaq nani leman memilih bagi bencahan. Adeq kelir ni. Kan sekediq ni kelir ni. Ya, pokok surat tawaran ite. Lamun ndeq kelir permasalahan setie, kan ite secepatnya kebangun masalah. Maka kebangun die. Ndaq masalah selimpung ya. Aneh, maju. Otomatis. Anden Bapak Kandar, emang be, pire si meq be. Maka otomatis sangat sik sayang sebenarnya. Pire si meq jual. Sangat sik sayang, ndeq sampai bayar die, uang seberhasil, boleh bayar die. Di mana beli? Ah, di mana nanti ke, apa ke kadu, namun ke tujuan tambah. Uang sawah berangkat, namun ke tujuan perangkat ni, apa ke kadu kepeng. Ini kan lewat pira tie, ani nak pira, mede kepeng mah, berapa duit kadu kepeng. Ini doang. Sengaq nani tie, ngerabat tie. No jaq saeh jaq gitu manfaatan alang-alang saq ngerabat di pondasi tie, ndeq kembe aku kepeng pribadi siq ketanjekan cakar. Saq ndeq menyedaq lemaq. Adeq saq ndeq nyedaq lemaq. Sekali-kali ne begawean. Sampai kebelian batu sedang baru untuk satu rabat tie. Aku jantang kemele ndeq. Adeq nerake mauq semeton, nerake berembe. Kepa. Kepa, pakai kepa. Lamun wah tebayar. Nerake kanak. Lengok angkat julu kamu. Lamun tebayar, mu beng ie seket bisan tanah tie lemaq. Sisen, ie nah bubu beng anak kamu. Menu? Iya, Bu, penyacap anak. Lu makane mah lalu kebeng anak. Angkat. Yo eraq ni tebayar lain dia. Yang berhasil sama dia nya bapak, lamun aji 50 ya rela, Pak. Sebab apa? Mohon maaf. Maaf, Pak. Saya nggak tahu-tahu kene sangat sakit tahu. Cuman dia unik masih jadi bayi. Saya Saria mau beng sak lain, Pak. Sare bayah. Sare bayah, sare bayah. Nani ibu menek sesuai. Pire engke aji sebut dulu. Bayar selae nih. Nani ibu nek sesuai, sesuai. Sesuai kemampuan sasi kasak si aku. Aneh, em tebeng ji selae tie berembe. Hah? 10 wah, jadi kena sare tebayah, sare tebeng, bareh araq langan kena tebait, bareh. Em tebeng nani ne aji selae, bu pirang-pirang mampu. Berapa iya nani? Berembe kas? Istilah nite no, iya kena mulangan kemeli. Mahal lalu. Amanan lamun anu jan iem. Sarian kemiaq elek nek pribadi. Angkaq mene wah antanane lamun menut. Nah, kan iya, dia ini jalan buntu nih, jalan buntu nih. Sebab apa? Oneq ke harus paham sebenarnya. Harus paham sebenarnya. Bahwa aku no sangat sempit. Pikir kaku. Pakai hadi mau. Pikir ke ite ina ah. Si angen kenjak dendeq bau raraq bangket tie jadi bangunan. Laguq lamun ah mene tadah nya, si pena. Berarti keputusan akhir mina em jual harga selae. Selae kepeng tie. Maka putus. Bu sai-sai bani en. Ndeq ke sai-sai bani en. Lam kayak jodoh ngajak serokok. Oh, khusus untuk Apis nih. Ini jodoh ke bingis menurut. Menurut kamu. Mungkin lu main jok semeton. Aduh, emang juga. Nani kepeng selae no, pakai hadin mau, aso hadin mau. Kak, lu lain cerita no, Jak. Mau. Coba berembe juluq side semeton. Dia ni inget di samping. Atau apa araq, ada yang nggak mengganjal-ganjal. Aku jenis ndeq berpendapat. Aneh. Aku nggak bisa tentang keputusan. Atau berat lalu dia, Pak Kadus. Hah? Aduh, pikiran. Lamun meno ina, lamun sesuai gawe, bagus sambat sisi mesaq. Apalagi meno. Tunjuk anak jari nia. Apalagi meno. Bagus sambat sisi mesaq. Asal sendiri ya, bah, baik. Dia kepeng sai-sai. Anak sai-sai milih jual. Maaf, ya temu ne, ya jual. Kan araq rencana, kan harus kemudian. Selalu rencana si enak dari cadangan dana haji. Kan dia uni. Kan dia udah muni kena memang ne. Lalu kan ada yang beda. Memang lain. Jam doang banyak dia. Doang lakukan di pada anu. Memang lain. Ini ada sekali bungkar. Kerajaan anak dia itu. Iya, karu bangun nite, karu mesaq. Berembe bani media. Pirang-pirang beri kepeng. Dia kepeng, beri kepeng nani. Solah angen gawe. Berembe. Maka lamun ndeq berarti ning jari ni kesepakatan santi ya, lamun ndeq. Lamun semeton jalan ke jualan tiang jek mele aji 50. Lamun semeton ke, lamun jek berdua tu semeton. Anak karak. Anak segera mendek bedoe ukuran wadi kasih dulu. Pirang jaq, payah nani bener bayah. Pirang beri kepeng. Segera mendek bedoe kasihan ju. Bisa. Tadi bulu ketunek semain itu. Kalau yang ke semata-mata beli jual ada saja baik lah. Kanggo serap. Singgiran palingan, tapi dia. Nah, ini lemah, masih berangkat. Wayah ambung nebeng. Wah. Di mana dia araq anak kan he kebing. Segera boyong. Segera. Ndeq, anu, kesanggupan doang ni, karing kesanggupan doang itu buat dengar. Kenapa ke kepeng? Terlepas dari kemampuan menu kan sambil jalan. Jaga kek lalu. Lagi umur kendak. Ndeq meh teganggu si saq nine, saq mame, ndaraq ganggu, wan bebas no. Pihak hotel, wan betul, pihak apa. Gitu. Peneke ni nak. Langsung mah ni dari untuk nani ni. Abu, ai balaq untuk saudara, balaq nani. Kesanggup me beli nanti selai. Ini nak ni. Uni khusus untuk side lah, mun dengan lain aja 50 sini dijual dia. Jadi 50 endah nanti anak di kendas lima aja sare. Ini dengan ya. Solah-olah namun juara dia bagi dia dolar juta aja sana. Ni ndeq keman muni aku ni, bareh ndeq man muni. Lah, ya, beng kesempatan side. Aku ndeq mele sereq em julu. Nah. Bareh ndaq saq mele ke bareh aku, bukan mele bareh. Ya, beng kesempatan. Aneh. Ya, bukan netral. Silakan terbuka, wah. Kalau dari segi hak kangkung kayak kena aku be meh, ku ni laguq masih kebeng kesempatan ni. Bunda mana bayar? Dia ke mana tu bayar pirang? Berembe yang pikiran. Ada nang ni, apa soalnya ni? Ada tu laku nani menyator bunda marah wae ganggu em terus. Budoan kena pirang jajan ni pirang anu but laku kepeng berapa kena demak. Iya, nak gua bayar ni. Jadi, tahu. Nah. Masuk wah ringan nak tang tebing ni, ni parah. Ni untuk side. Aneh, wah asar ya, soalnya telampak ni. Jadi naruh kelir terus bungkah mengeraos terus aneh, piaq hotel terus bangun terus. Anine bangun terus. Wah. Allahu Akbar, Berembe? Ndaq neken lalo. Si kamu dasar aku tebaca tebing. Belum tepikir, ra. Lamun gagal dua majikan ni. Belum tepikir, ra. Berarti sepakatan terakhir, sai-sai bani belin selae. Ni. Bangket ie, ie ngepe. Beserokok tambah. Angkaq, iya, kalau beserokotan aku araq hak endah tu. Laguq kan kata ni. Bareh tebait si Kopik, bareh bung tebait si sanu kan. Perlu tepikir, ndaq gegabah julu. Meni bayar. Bareh milin cekah gadeq ke beli neno. Atau sai kembu aman, bu daraq saling keruit terus. Iya, tetep nyesel. Laguq ni wah tebeng kesempatan. Side ane berembe maq mele matunde. Lamun ndeq bau sin sogot, anu, selama 24 jam ni. Ndeq bau kene meno kamu. Dong, sere ne ricuh malik kene. Apa bu mau patok-patok kene 24 jam? Dong, menonton. Apa hasil lamun ndeq meno? Masih de malik musyawarah lamun meno. Masih ricuh. Hakim dong den menonton. Aduh. Wah, ini aneh. Dong berarti gagal masalah sepakatan aja patut ngeraos inaq. Aku dari segi aku doang kanggo kebeli, meh. Naq menentang. Lamun ndeq kang sanggup, lamun siq kebeng meni kesempatan. Ane mun bani. Taran mentie, perlu berpikir julu. Ni sanget siq kebeng peluang ni. Ane mun mele kuasai mesaq beli. Kan ie hasil kesepakatan. Kena nagaq pendapat saq tie. Laguq pira meh sampe pira meh kena mikir. Berlarut-larut. Ndeq nie entan dengan jual beli menentan anu, menekan-menekan. Borong maju. Ndeq mele jaq. Lamun tejual juk kemasan. Nah, kata-katane angkaq seolah-olah mele meneken, neken, neken doang. Dengan dibande-bande doang tak begawe. Hai, adik am. Kanggo menonton, bareh lebih uning ke bareh. Malik ne tidak setan. Maka endah, solah-solah entanang. Kan, bisa dibeli bisa. Kan tawaran, oh, julu, perlu tepikir. Sim jawab, saya kasih waktu 24 jam. Saya tidak terima hak menentan no. Bu pira meq sogoq muni, Mama? Perlu merajah jok toan. Saya dah sit ricuh ni, di tenang idup tuah dua jelo. Adeq taruh ke kerumuk lain-lain. Baru gagal selapuq ndeq. Dini gagal side, wah sepakat Tuhan ni dah lamun gagal jaq. Mbe kekuasaan meno mbe ku. Ah, kecil nu. Ndaq kena menteri leman nani leman ngeremeh ame diongkat. Wah rekam meno endah. No rekam meno. Side wah milih mulai milih masalah. Aku lebih tahan masalah hati ye. Kecil nu ya. Side milih ngura-ngura doang, amen. Masih genjah otak kembare, dak kena ngura. Apa bu mendek beterima sane soroq? Apa bu mendek milih coba? Mohon maaf, sane. Ndeq man terima nah. Ndeq kanggo kena masih bekerecoh-recoh sa. Apa ndeq man kerecoh di gubuk? Apa masalah dia? Ndeq kanggo kena ndeq mesti wasiat arane semeton. Ndeq paran ne, ndeq kuat ne. Beng-beng waktu 24 jam. Nah, cong temen dia no. Aku yang menghadapi semeton. Damai di rombok diri. Damai di rombok di mendah. Nah, iya, baru meni. Aku bela semeton kene. Aku tegel sepak hasil wasiat kene. Ndeq kuah ndeq terima sane semeton. Cuma aku ndeq terima. Ah, oh. Laguq piran? Ndeq terima entan 24 jam. Ndeq ngemikir. Muni temuni. Muni temuni. Dengan repot, dengan macem. Ah. Betul doang, masalah tu doang sih, sama ni lalu. Aget pian masalah. Bau kumpul meni. Pada perjuangan. Ah, laguq ada araq serepek jalan solusi. Masih lueq. Kata gawe. Oh, bau masih baca otak-otak sama nino, ya. Saya marah tebing kesempatan berapa jam maneh. Dari sekian banyak tahun terlempar dia. Parah mami. Masih naraq dengan berhak ada beli, ndeq mete doang. Ega, monyang sempat dia meli genjah letik, ndeq ke genjah letik. Bani selapuq. Ni tanda tangan dulu ni, sepakat. Kemarin tanda tangan aku. Sedaq, surat ni, sedaq. Sedaq. Berarti wah. Dia milih tanda tangan. Ni dia wah araq EP hasil nu. Kecewa aku lamun merintah nu. Kamu dong milih murah. Ndaq beng ke waktu-waktu semene merintah nu. Mun araq masalah malik. Berpikir. Sedaq, Mas, Mas, Mas. Itu nih, bisa sholat. Ini bayangnya kapan? Gila, ada kaki merawat.